ohonoch chi sydd yn ffans o'r ddeuawd canu gwlad Dylan a Neil, mi fydd enw Tafarn y Gardd Fôn yn adnabyddus iawn. Wel heddiw dwi'n y Felinheli a dyma y Gardd Fôn. Ond mae stori'r gân yn cychwyn yn fama, ar lan y Fenai. Eistedd ar lan y Fenai. Wel, ges i lot o, o fawr o'r syniadau ar lan y Fenai fama, ti'n gwbod, yn eistedd fama yn gwatsiad y cychod yn mynd heibio. Byddai'n dŵad ffordd 'ma am dro yn reit aml, ti'n gwbod. O'n i 'di canu caneuon am Waun Fawr a Bont y Cim a bethau felly, a'r syniad ddaeth yn diwedd oedd Gardd Fôn. Mae tafarn y Gardd Fôn yn y Felin Heli, pentre oedd yn cael ei alw yn Port Dinorwig am gyfnod hefyd estalwm. Roedd hynny oherwydd fod porthladd chwarel Dinorwig yn Llanberis yma, efo'r llechi'n cael eu cario yma o Lanberis ar drenau a'i rhoi ar y llongau yn y Felin Heli i'w cario dros y byd. Mae'r gân yn darlunio'r tynnu coes a'r sgwrsio am helyntion heddiw ag erstalwm yn y dafarn. Dros rhyw beint neu ddau yn Wel, mae 'na amrywiaeth o bobl yn dod i'r Gardd Fôn. Mae 'na bobl yn dod yma o ffwrdd ar eu gwyliau, a hefyd mae'r hen hogia Felinheli'n dod yma. Mae 'na lot yma nos Wener yn cael dipyn o sgwrs, ti'n gwybod, am y pentra felly de, fel oedd o flynyddoedd yn ôl de. Hel atgofion mae'r bennill gynta am amser prysurach yn hanes Felinheli. Oedd yr Enid ag Elidir yn dŵad i'r Felinheli 'ma ers talwm, ti'n gwybod. O'n i'n clywed y wraig yn sôn amdanyn nhw, wrth bod gynno hi deulu, ysdi, wedi bod yn gweithio arnyn nhw de. Ac ddaru modryb i gyfarfod i gŵr ar y cwch Felinheli 'ma de. Yna 50 o ferched. O' 'na gôr yn Felinheli flynyddoedd yn ôl, 'sti, reit boblogaidd ar y pryd, 'sti, yna tua 50 o ferchaid yn canu 'na fo de. I lawr a lan y môr. Fel dwi'n sôn yn y bennill ola, ti'n gwbod, ma' Felinheli 'di newid, a'r newid fwya 'di petha fatha marina a petha felly, a'r iotia sy 'na, ti'n gwbod, crand a felly de. Hefyd y Palas Pinc, ti'n gwbod. Hen blas Dinorwig de. Un o'r pethau mwyaf sydd wedi newid y Felinheli di'r bypass de, sy'n beth da, mae'r traffig yn lot llai, dwi'n cwyno dim ti'n gwybod, geis i double glazing allan ohono fo de. Erbyn hyn mae bypass yn mynd heibio ein tŷ ni. Ac yn ôl be dwi'n ddallt, bob nos Sadwrn bron, mae 'na forio canu i gân Dylan a Neil yn y dafarn. Yn y bar mae'r jukebox ac yno fy sorla 'ma 'di galw a mi geris i fewn a nath neb droi ben a mae'n deud 'tha fi'n hun, fi sy'n canu hwnna 'de. Dwi 'di canu'r gân efo Dylan yn Clwb Golff Bangor, dwi 'di chanu llawar o weithia, wedi meddwi mae'n siŵr yn y Gardd Fôn ond mae'n grêt o gân. Yn nhafarn y Gardd Fôn. Mae'r dafarn yn agos at galon Dylan, a phentra a chymdeithas Felinheli hefyd. O, mae 'na awyrgylch dda 'ma 'sdi. Dwi'm yn dod yma fel o'n i flynyddoedd yn ôl, ond mae'n galw i fewn weithiau. Mae 'na, t'o' ma' 'na fwyd da bob dim, ond mae'r hen hogia'n dal i ddod yma 'de. Lle gwell i gael peint neu ddau ar noson o wanwyn felly, na tafarn y Gardd Fôn. Pan oedden ni'n mynd i ryw lefydd diarth a pobl yn gofyn wrtha fi, yy, fedrwch chi'm ganu'r gân 'na am y gath fôr? Mae'n deud, pwy 'di honno? O Gardd Fôn maen nhw'n meddwl de. O! A 'dyn ma' 'na rei yn gofyn, yym, lle mae'r cytia sinc 'ma gynnoch chi ar ben y bryn? A be maen nhw'n feddwl, Palas Pinc yli. Rhaid chdi eirio'n well, Dylan. Rhaid, mae'n eirio. Dros rhyw beint neu ddau yn nhafarn y Gardd Fôn. Be ti'n roid ymlaen wan? O, tos yma yn Dylan a Neil a Frank Sinatra ar y jukebox yma.